itulap non ragsa kas man nawang dawe ama pagsinakadata tayo di may sangaldaw naidalit ka't isakit linabanang ipatay ayat mo adi marayo ngeman niya na nagupit ni gasa tapilit nga inyariyo na ka hanya pa'y sabi kibiyag nuawan kan dito'y denat numat matat taladawang kaslay di kalman nga dapat siway ko noknon lagip ken karayo ngeman niyang ngulpit ni gasa tapilit nga inyariyo na ka hanya pa'y serbi tibiyag nuawan kan dito'y denat itang tawan kat din na kay likod barat arakop mo sa rinuman tiyayan mo ngeman niyang ngulpit ni gasa tapilit nga inyariyo na ka hanya pa'y seribiyag nuawan kan dito'y denat ngeman niyang ngulpit ni gasa nga pilit nga inyariyo na ka apnya pa'y serbi tibiyag nuawan kan dito'y denat hanya pa'y serbi tibiyag nuawan kan dito'y denat ngeman ngang ngulpit ni gasa tapilit nga inyariyo na ka hanya pa'y serbi tibiyag nuawan kan dito'y denat hanya pa'y serbi tibiyag nuawan kan dito'y denat. Thank you.